soz ki nou konsian de bann danze, par exanp, ki asosie avek lizaz de bann gadget, bann tablet, bann telefonn, bann lekran, avek lalimier ble. Me selman, anmemtan osi, li inportan nou konpran ki se nou mod de vi, an som, ki sanze. E donk, nou bizin pa les li vinn enn sours de gran angwas. Limier ble, se enn zafer natirel. Sa vinn dan lalimier ki nou gagne. Lalimier la, nou gagn lalimier blan. Me lalimier blan, li enn spektrom ki zot trouve dan larkansiel. Enn kiksoz ki nou apel so wavelength. Lalimier rouz, so wavelength, li boukou pli long. E lalimier ble, so wavelength, li pli tipti. Sa bann lalimier, seki long, so wavelength la, zot ena mwins enerzi. E bann seki ena pli tipti so wavelength la, zot ena pli boukou enerzi. Sa lalimier ble tom dan sa, parski tom dan le parti vizib, selman kote so wavelength pli tipti. Pou nou lizie, wi, nou pou kapav dir li enn danze, me selman lalimier ble, li osi inportan pou nou lavi. Savedir nou lekor, li reazir avek lanvironnman, enn sik ki li fer 24 er. Se dan 24 er la, ou ena pou leve, ou ena pou dormi, apre sa, ou ena pou fer ou bann travay. E pandan lazourne, lalimier ble, li benefik dan lesans ki li gard ou alert, gard ou aktif, li gard ou performan. Alor sa, lalimier ble pandan lazourne, li inportan. Enn ormonn dan nou lekor ki sekrete par enn glann dan nou latet. Sa ormonn la, melatonin, kan ena lalimier ble, li koup li, li bes li, pa les li sekrete. Alor sa, li gard nou aktif. Etandone mintnan ki nou pe gagn lalimier ble plis, pa ena zis lalimier lanpoul ki zot pe dir, me nou gagn lalimier de bann kamera, nou gagn lalimier de bann telefonn, nou gagn lalimier televizion, nou gagn mem tou kalite lanpoul ki pe sorti, sa lalimier la, zot osi emet lalimier ble. Par exanp, kelke zane de sela, kan tou sa ti fek koumans devlope, bann Amerikin ti vinn avek enn rekomandasion ki dir ki, par exanp, pou bann zanfan, zot bizin, bann zanfan anba 2 an, bizin pa gagn lekran ditou, bann ki plis ki 2 an, kapav gagn ziska 2 zertan par zour. Me, anfet, pena okenn prev pou enn tel guideline, pena okenn evidans siantifik. E mintnan, nou pe vinn enn tipe pli measured dan lesans ki nou pe dir, get sa, se enn realite di kotidien. Ou al lekol, aster la, ou aprann lor enn tablet, ou travay, ou travay lor lekran. Pena okenn dout ki ou lizie pe travay pli dir, kouma tou zafer, si enn zafer travay pli dir, li pou ize pli vit. Dan enn manier responsab, pran ou bann prekosion. Mintnan, se ou lekran telefonn, se ou lekran laptop, ou lekran televizion a la mezon. Donk, se lekran partou. Mintnan, seki nou pa kone, seki bann resers pa ankor etablir, se where's the safety limit? Nespa? Donk, ou bizin ena enn zenerasion ki pase 30 an, bann dimoun ki grandi avek lekran, ki vinn vie avek lekran, e nou koumans trouv bann maladi ki zot gagne. Enn tipe kouma sigaret. Dan lezane 1915, 20, apre lager mondial, tou dimoun ti anvi fime. Fime ti vinn enn zafer bien trendy. Personn pa ti pans an term de maladi, kanser, et cetera. Biensir, ena le benefis de sertin lexanp de listwar de sa. Mintnan, nou pe panse ki kapav, parski, tou kouma lasigaret, enn kout li vinn popiler, lekran li vinn bien popiler, donk sirman pou ena bann lefe nefas asosie avek sa. Me nou kone ki nou trouv bann lexanp de bann dimoun ki ena bann dezeneresans de zot lizie, de zot laretinn, zot perdi lavi, zot soufer de sa. Donk, li rezonab pou nou panse ki, si nou gagn bann dimoun ki ena bann retinn bien sansib, ki zot retinn inn dezenere, ebien, ki pou arive si nou tou pe servi bann lekran boukou plis e nou lizie pe travay, pe fer travay 5 an, li pe fer li dan 6 mwa. E dan tou sa bann zafer la, seki sorti, resorti, se kan nou get nou izaz de bann gadget, bann akseswar, zot ena bann lekran ki emet prinsipalman lalimier blan. Seki disting lalimier blan avek lalimier zonn, se enn tipe plis ble. Donk, nou pe panse ki blan sarye boukou plis lenerzi. Donk, relativman parlan, kan nou expoze a lalimier blan, donk, an dot mo, lalimier ble ki ena ladan, nou pe iz nou kapasite dan nou laretinn boukou plis. Sa, letid ena, ena dimoun ki met bann ver protektif, setadir kont lalimier ble, zot, kouma pe dir sa, hormon la, li res normal, li pa pe bese plis, li pa siprese par lalimier, par sa bann ver linet la. Alor, zot kapav viv zot lavi normal. Savedir, avan ki ena sa relasion lanwit e lezour la, kouma bizin dormi, sa bann dimoun ki met, zot met zot linet anti lalimier ble la, zot gagn zot somey, tou zot normal. San par kont, bann dimoun ki pa met sa, zot gagn difikilte pou dormi osi. Akoz sa ki zot ena enn relasion ki zot dir, tou sa bann lezot maladi la kapav pe vini lakoz sa. Etan done ki mo travay lor lordinater tout lazourne, souvan mo ti pe gagn problem kom iritasion lizie, mo ti pe gagn malad latet, mo ti pe gagn stiff neck, e mem mo ti pe gagn problem pou gagn somey. Sa se bann lefe a kour term. Eski ou kapav imazinn lefe de lalimier ble lor ou lizie a long term? Si ou res lor ordinater ek portab pandan plis ki 4 er par zour, ou ena enn gran risk abim ou lizie kot pena gerizon. Apel sa macular degeneration. Pa badinn avek lasante ou lizie. Mo'nn al Eye to Eye Optical pou fer enn vizit. E la, loptemetris finn konsey mwa pou opte pou enn ver SRB. E li finn dir mwa ki sa pou ed mwa dan mo lavi de toulezour. Wi, enn ver pou ordinater ki protez ou lizie. Fer enn ver Seiko anti-reyon ble pou gard ou lizie an bonn sante. Seki inn servi ki kone. Efektivman, depi ki mo servi mo linet SRB, mo nepli gagn malad latet, mo nepli gagn iritasion lizie, e mem aster, mo dormi extra bien. Seiko SRB disponib inikman kot Eye to Eye Optical. Eye to Eye Optical. See the difference. Antan ki enn sirzien laretin, biensir, mo oblize dir ou ki, wi, laretin tre, tre frazil, to be handled with great care. E anmemtan osi, si ou posed enn retin an bonn sante, ou anvi okip li bien pou ki li kapav mintenir an bon eta de fonksionnman for a lifetime. Par exanp, rarman nou trouv bann dimoun ki inn get enn eklips, oubien ki gagn kout lazer dan zot lizie. Dakor? Sa bann dimoun la, zot retin abime d'une manière irréversible. Efektivman, lalimier la, lenerzi la, li kwi enn bout tisi, de la mem manier ki ou bril. E se zafer, se ki kan li dan laretin, it's irreversible. Li kapav sikatrize, me li pa pou bien. Savedir, ena enn pert de fonksionnman an permanans. Mintnan, si nou koz an term de seki nou fer o kotidien, nou pe deal avek lalimier touletan. Seki ou le, se sa doz de lenerzi lalimier ki ou pe gagn la, se enn zafer ki ou lizie kapav cope avek, e a la fin de la zourne, kan ou rant dan enn mod de repo, li kapav rezenere. Mintnan, si nou konpar nou mod de vi azordi konpare avek avan, nou konstaman devan, kouma nou pe dir, bann lekran. Donk, se tan ki nou kapav, si nou kapav make sure ki nou ena enn ekilib dan tou bann zafer ki nou fer, e ekilib ve dir repo e travay, letan lor lekran avek bann aktivite an deor, tou sa bann zafer la pou al dan le kontex de enn lavi sin. Se efektivman seki nou pe rod promouvwar. Pena okenn dout, si mo ti bizin fer enn rekomandasion, mo ti pou definitivman dir ki tou bann lakaz, sirtou pou bann workplaces, li diferan, me tou bann lakaz, lalimier zonn, li boukou pli bon pou lizie. Di moman ki ou konpran ki ou ti a kontan protez ou de lalimier ble, lerla, li vinn enn kestion de kouma ou pou fer sa. Savedir, si ou servi ou smartphone, ou pou ena enn ti reglaz kot ou kapav disable lalimier ble. Me si ou enn dimoun ki servi extra boukou lekran dan diferan plas, ou bien konsian de sa, sa va san dir ki port enn ver ki deza ena enn filtre pou lalimier ble, se enn proteksion adisionel. Dezenerasion makiler lie a laz, la DMLA oubien macular degeneration e enn age related, se bann zafer ki nou koze. E se enn tipe la le deba de lalimier ble. Eski nou kapav redwir linsidans de bann dezeneresans de la retine santral relie a laz an redwizan la kantite de lalimier ble ki dimoun la expoze a au cours de ce lifetime? Par exanp, kan nou fer bann loperasion katarak, kan nou ranplas enn dimoun so lanti abime, ena bann dimoun ki pou, e mwa y konpri, ki pou touzour met enn lens dan lizie ki osi filtre lalimier ble. Nou fer sa parski nou kone ki the theory stands a enn tre bon fondman. Plis nou donn sa bann dimoun la pou protez zot mem, pli bon pou tou dimoun. Si ou fer enn ti experiment ki bann dimoun fer, enn lalimier zonn, enn lalimier ble, otomatikman, apre enn sertenn moman, oubien pli rapidman, dimoun la pou aret get lalimier ble la, ki lalimier blan avek dible, ki lalimier zonn san ble, mem intansite. E sa prouv enn tipe sa teori la. Kan nou koz laretinn, li enn tisi ki sansib a lalimier. So travay, se pou detekte lalimier, me an mem tan, tro de limier, sa ekivo a tro denerzi, e si ena tro denerzi, li kapav detrir, setadir laretinn la. Si nou bizin panse, ok, mem doz de limier, mem kantite exposure, ki lalimier ki, koumadir, pli nefas, se lalimier ble.